John Paul Arangis. Klang-klang nga barabar. Wow. Alright, Nobis, final hit. Grabe, John Paul Arangis, niya po'y nakauna. John Paul Arangis, niya po'y nakauna mga idol. Tanaw na to today. Bugawas, kinsay. John Paul Arangis. Klang-klang nga barabar, Ron Valedor. Jam sa Burao. Grabe, gini si John Paul, bay. Permi gauna si John Paul. Wow! Klang-klang nga barabar, gibalbala na. Gasunod-sunod. Agoy. Ala ka diya. John Paul Arangis, klang-klang nga barabar, gasunod-sunod. Oh, liring na. Jam sa Burao. Jam sa Burao. Balaso. Giri, ulato na to. Okay, John Paul Arangis, grabe gihurot na ginipuga. Klang-klang nga barabar, Ron Valedor. Jam sa Burao, balaso. Grabe oh. Wala. Bakbakang Ron Valedor o ko ano. Klang-klang nga barabar. Tanaw na to dire kinsay basi makuha na. Wa gyapon naguna gyapon John Paul Arangis na mamayagpag. Ang mainit na labanan Ron Valedor og klang-klang. Barabar. Jam sa Burao. Balaso. Okay, tanaw na to dire. Wow. John Paul Arangis. Loh. Kanina pa to, namamayagpag. Okay, John Paul Arangis. Hoy. Klang-klang nga barabar. Ron Valedor. Ala, grabe paparo, no? Hoy. Jam sa Burao. Balaso. Balaso. Ala, tuwara. Urot na yun yung puga. Gihurot og puga, gihurot. Ito na ako to diri. Gihurot og puga ni John Paul ay. Ala, grabe Ron Valedor og klang-klang oh. Second klang-klang, third Ron Valedor og bakbakan, fourth klang-awan. Jam sa Burao, balaso, pip. Okay, tanaw na to diri. Wow! Grabe, hapit ang sangko sa wire. Tara. Jam sa Arangis. Klang-klang nga barabar. Wow. Grabe oh. Jam sa Burao. Balaso. Sunod na, nagsunod. Hala. Grabe oy. Hala, birada. Kita na to diri kinsay una mo gawas. Kay tuwa pa sila sa kalibunan. Okay, John Paul Arangis kay naguna ha. Klang-klang nga barabar nawala man si Ron Valedor. Nawala Ron Valedor. Where are you? Agay nawala gyud. Jam sa Burao na ikatulo. Allah. Wara paparo no. Chill na nila. Jam sa Burao. John Paul Arangis, yan po na guna.
Klang-klang nga barabar. Grabe din nga ulan eh. Oh, Pitagom. Para paparo nakabawi. John Paul Arangis pa rin ngayon mga idol ang nanghuna. Kanina ba to? First hit until final. Namamayagpag siya dito sa Kinugitan, Misamis Oriental Motocross Competition. Wow. Sabi siya pala langit. Ano na guys? John Paul Arangis is on the move. Klang-klang barabar. Ala. Okay, nagunag yapon John Paul Arangis. Number 10. Superman ka ba ka mga idol? Ikaduha si Lolong Klang-klang barabar. Tibuli sa Cotabato. Jam sa Burao, ikatulo. Okay, white flag is up. Last lap, last lap. Also, klang-klang barabar. Jam sa Burao. Okay, tanaw na to. Kaya ito pa sa kalibunan. Okay, nara John Paul Arangis. Ikaduha, klang-klang barabar. Ikatulo, Jam sa Burao. Wow! Iba talaga si John Paul Arangis. Nagpakitang gilas dito sa Kinugitan, Misamis Oriental Motocross Competition. Pangatlong kategory na to na champion, John Paul Arangis. Klang-klang barabar. Jam sa Burao. Nobes Pro Final champion mga idol. Okay, Dara. Tibuli sa Cotabato. Champion John Paul Arangis. Sikan. Klang-klang barabar. Third, Jam sa Burao. Okay, mura kadto.